Bha làn fhios againn gun dèanadh tu a' chùis. Tha thu cho còir rium fhìn agus cho glic ri do mhàthair. Och, èist thusa. Tha sinn cho pròiseil asad, a Mhairead, mo nighean bheag bhòidheach. Agus a-nis, airson an nighean bhòidheach glic againne, present beag. Cothrom obrach aig MG Studios ann an New York. New York! Oh, Mum! Oh, Mum, thank God! Hello? Hi, a Mhàiri! Ciamar a chaidh dhut? Bha mi a' feuchainn Dòmhnall ach cha robh freagairt ann. Cha d' fhuair mi ach trì Cs, chan eil mi ag iarraidh blame. Fhuair mise straight A's. Agus rudeigin eile. Fhuair Mam is Dad obair dhomh ann an Studios MG ann an, fuirich air a shon, New York! Tha mi a' dol gu New York! New York! Dè tha ceàrr ort? Chan eil càil ceàrr orm. Tha e soilleir gu bheil rudeigin ceàrr. Chan eil. Carson a tha thu air suidhe nad aonar nuair a tha a h-uile duine eile suas a' dannsa? Chan eil mise ag iarraidh a bhith a' dannsa. Seo an latha mu dheireadh den sgoil agus 's dòcha an turas mu dheireadh a bhios sinn uile còmhla. Aye, is tha thusa a' dol a New York, is tha mise a' dol a bhith an seo leam fhìn. Na can sin, 's tu mo charaid. Aye, is bidh mise seo nam aonar, is tha thusa a' dol gu New York. Chan e mo roghainn a bh' ann a dhol gu New York. 'S e cothrom a thug mo phàrantan dhomh. Do phàrantan. Chan e fiù 's do phàrantan ceart a th' annta. A Mhairead, 's ann diabhail a tha thusa. Dè? Na can sin, 's e breugan a th' agad. Chan e. Robh fhios agaibhse? Robh fhios agaibhse? Bha fhios aig a h-uile duine, is cha tuirt sibh dad rium. Bha dùil agam gur e partaidh a bha seo. Cò bhàsaich? Crìsdean, Crìsdean, dùisg. Dè th' ann, a ghràidh, dè th' ann? Dè tha ceàrr? Dè tha ceàrr? Tha làn fhios agaibh dè tha ceàrr. A bheil thusa air a bhith ag òl? Chan eil e a' dèanamh ciall, a ghràidh. Mo nighean bheag bhòidheach, chan eil mise fiù 's nam phàirt den teaghlach seo. An e an fhìrinn a th' ann? An e? Cò thuirt a leithid sin? Chaidh innse dhomh air beulaibh a h-uile duine aig am pàrtaidh. An e an fhìrinn a th' ann? Bidh e ceart gu leòr, a Mhìcheil. Bidh e ceart gu leòr. A Mhairead? A Mhairead?